ja me nüüd jätkame väga sobilikult siin Rotermanni aatriumis juustukuningate poes ja loomulikult hakkame siis rääkima, millised juustud sobivad täna siis just nimelt punase veini kõrvale. No Ilana, sina oled prof, anna oma soovitusi. Nii nagu me eelmises saates ka rääkisime, on meil hästi palju juuste ja valdavalt on meil siis sellised lapiku ovaalse kujuga Gouda-tüüpi juustud, mis ongi pärinud oma nimetuse Rotterdami lähedalt linnast ja nimetabki just seda juustu kuju. Ja Gouda-tüüpi juustud on siis valdavad kõvad pressitud juustud erineva küpsusastmega. Kõige lihtsam valida juustu ja veini on võib-olla selline reegel, et võtta asukoha maa järgi. Et kui nüüd on Hollandi juustud, siis veinid võiksid ka olla seal kusagilt lähedal. Et Hollandi veine me väga palju ei tunne, aga siis riigid, mis see lähestik on. Ja kui nüüd on küpsemad, tugevama, eksklusiivsema maitsega juustud, siis need nõuavad muidugi ka siis tummisemaid ja tugevama maitsega veine. Et näiteks kui nüüd võtame tugevama maitsega kitsejuustu, siis siia juurde soovitaks loomulikult tugevamat, tummisemat, sellist klassikama maitsega punast veini, võib-olla isegi ka portveini sarnast jooki. Aga kui nüüd midagi natukene kergemat või õrnemat, siis Rotterdami vanajuust, Rotterdam Schoude on ise sellise eksklusiivse, kuid sametisse õrna maitsega, et võib-olla mahlasem vein või natukene mahedam sobiks selle juustu juurde. Ja loomulikult, kuna juustusorte on meil tõsiselt palju, on kõige parem tulla siia kohale, anname maitsta tükikese juustu ja lõikame täpselt samasuguse suurus nagu soovite ja saame ka valida vastava veini. Nii et ootame teid tagasi juustukuningate kauplusesse Rotermanni aatriumisse. Ja üks väärt vihje veel, nimelt kes tuleb sel nädalavahetusel siia juustukuningate kauplusesse ja ostab juustu, siis öeldes märksõnaks hooaeg saate kingituseks kaasa väga armsa kevadlillepoti. Nii et ilusat kevadist nädalavahetust teile ja kohtume juba nädala pärast. Nägemist! Cosmopolitan, Eesti menukaim naiste ajakiri. Vaata cosmopolitan.ee. Gold Time paneb su sära.